Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para ibu, para bapak yang saya hormati, calon ibu, calon bapak, ada hal yang harus kita pahami ketika kita membaca ratib. Saya kalau melihat Anda seperti ini, saya sedih, bangga, haru. Ningali wayah ieu urang ngagunuk di tempat baca rotib, dan saya lihat tadi tak ada satupun anak-anak yang ngobrol, semuanya khusyuk dengan membacanya. Saya yakinkan ke Anda, misalkan di depan Anda itu ada orang tua kalian, ayah atau ibu, ningali maraneh kegigihan, saya yakinkan mereka bakal menangis. Yakin. Karena tidak semua orang sanggup melaksanakan ini. Kira-kira ya, tersanggup ya. Maka suatu ketika saya sampaikan di Lirboyo itu ada sebuah pengajian luar biasa yang pada waktu itu adalah tablignya tablig akbar. Yang hadir itu bukan ratusan tapi ribuan, bahkan puluh ribu. Masyarakat biasa ada di bawah, sementara para pemerintahan, tokoh ulama dan tokoh pemerintahan ada di panggung. Berpuluh-puluh orang-orang besar ada di panggung, beribu-ribu orang-orang ada di bawah. Yang dibacakan adalah Maulid Ajab. Apa Maulid Ajabnya? Ketika Mahalul Qiyam, ketika membaca Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, dan seterusnya. Yang di depan berdiri dengan husu, yang di bawah berdiri dengan husu, tapi ada satu orang yang menangis terseduh-seduh. Ditinggali di belah itu anu kerceri. Yang di atas, karena di bawah kelihatan ya, mana yang heureuy, mana yang husu, bahkan mana yang menangis. Tapi di satu tempat ada seorang bapak-bapak menangis. Maka terus pembacaan maulid sampai selesai. Dan setelah selesai, tokoh agama yang di atas dia panggil laki-laki yang menangis di bawah itu. Ketika beres dipanggil, kan supaya tabligh akbar gitu ya. Bapak mohon maaf, bapak yang sebelah situ. Iya kamu. Saya Pak, iya. Silahkan bapak ke depan. Si bapak yang tadi diajak ke depan, diajak ke bawah. Jadi di depan terus diajak ke atas panggung. Pak, mohon maaf. Tadi ketika Mahalul Qiyam membacakan Shallallahu ala Muhammad, semuanya khusyuk, tapi kenapa engkau menangis? Maka bapak itu sebetulnya pekerjaannya apa? Tuhan, saya hanya seorang kusir. Apa kusir? Kusir itu adalah pilot kudanya. Orang yang paling bodoh di dunia itu kusir. Wanita cantik di tukang dibelakangi, tapi bujur kuda di harapan. Kusir gitu ya. Saya kusir. Silakan. Tadi saya lihat engkau menangis. Apa gerangan yang terjadi? Maka kusir bilang, ketika dibacakan Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, aku melihat Rasulullah hadir di tengah-tengah kita. Demi Allah, aku melihat Rasulullah hadir di tengah-tengah kita. Makanya aku menangis. Ketika mendengar itu semua, nu di luhur jeung nu di handap ceurik kabeh. Subhanallah, dahsyatnya Maulid Ajab. Rasulullah hadir. Nya orang mengenal ketika baca Maulid Ajab, baca rotib tidak bisa menghadirkan itu, tapi saya yakinkan Rasulullah hadir. Yang kita bacakan itu adalah apa ini? Rotib Al-Haddad, Al-Habib Umar Al-Haddad. Saya yakin hadir di tempat ini, menyaksikan kalian semuanya membaca rotib. Amin. Semoga apa yang kita bacakan tentang rotib yang tadi Allah terima, sesuatu yang bernilai ibadah. Barokahnya bukan saja disampaikan untuk kita, tapi disampaikan untuk orang tua kita yang telah mengurus kita dengan susah payah.
Orang doakan ke orang, semoga mereka mendapatkan keberkahan di bulan puasa, mendapatkan kemudahan di bulan puasa, dimudahkan segala urusannya, rezekinya semuanya semoga dimudahkan sehingga mereka adalah orang yang paling layak hari ini kita doakan. Amin. Ya, sing berkah ibu bapak orang yang di bumi. Dan saya yakinkan mereka tidak akan pernah rugi, tidak akan pernah menyesal ketika melihat kalian seperti ini. Luar biasa, dan gigi ante mahal. Secara materi murah, tetapi secara jati diri ini adalah sesuatu yang mahal. Makanya saya minta besok silakan kalian hadir kembali. Waktu kalian tinggal 2 hari, Kamis, Jumat, Sabtu, 3 hari ya. Dan nanti di minggu selanjutnya mungkin kita akan ketemu lagi. Tolong momen ini jangan sampai kalian lepaskan. Itu yang pertama. Yang kedua, ibu dan bapak sekalian yang saya hormati, ya masih lama ya. Di halaman 21 di rotib ini ada kalimat ya dal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam. Ada berapa kali di situ dibaca? 7 kali. Ya enggak? 7 kali didinya dibaca, sementara yang lainnya dibacanya ada 3 kali, ada 4 kali. Hanya la ilaha illallah saja itu dibaca 50 kali. Rahasianya apa? Anak-anak sekalian, ada banyak orang yang kehidupannya betul 100% kebaikan yang dia kerjakan, tetapi menjelang hayatnya dia mati dalam keadaan tidak membawa iman dan Islam. Sul khotimah. Apa sul khotimah itu? Bager orang tidak sekolah di SMK Jaya teh pernah aya kasus, tapi ketika kelas 3 rek ujian maneh mabur. Itu sul khotimah apa sul khotimah? Sul khotimah, goreng tungtung. Awas manusia itu dihitungnya adalah bagaimana akhirnya. Ada kalanya di awal-awal kita kalah, tetapi di akhir kita yang jadi pemenang. Tapi ada kalanya mereka yang pemenang di awal-awal, tapi di akhir justru dia yang jadi kalah, jadi pecundang. Maka mudah-mudahan kita diberikan akhir yang bagus ya, husnul khotimah. Maka di sini ada bahasa ya dal jalali wal ikram, wahai Tuhan yang memiliki kegagahan dan kemuliaan, amitna ala dinil Islam, matikan kami dalam keadaan beragama Islam. Hayang maut mawa Islam, hayang maut mawa iman. Eta menurut cita-cita orang. Maka saya sampaikan, dahulu ada seorang ulama namanya adalah Al-Imam Yahya. Imam Yahya itu memiliki ilmu yang luar biasa tinggi, memiliki kesolehan yang luar biasa soleh. Di zamannya Imam Yahya itu adalah manusia yang paling soleh, manusia yang paling berilmu. Anaknya banyak, santrinya banyak, ratusan bahkan ribuan santrinya. Menjelang hayatnya Al-Imam Yahya aya sok aya memeh mautnya sok aya sakaratnya, sakaratul maut itu nya. Teu bisa ditanya geuning nya. Agoler we gitu kan. Ngap ya, kalau saya bayangkan itu adalah orang tua saya. Luar biasa sedih kan. Calon ku keluarga nanti dirimu. Anaknya di sebelah kanan, anak yang lainnya di sebelah kiri, santri-santrinya di bawah. Menunggu hari akhir Imam Yahya. Anaknya membacakan talqin untuk Al-Imam. Dibisikkanlah ke telinga sebelah kanan, Abi, ucapkan la ilaha illallah. Maka bapak nate orang dititah maca la ilaha illallah ngabalieur ke belah kenca. Gitu kan? Anaknya pindah ke sebelah kiri, Abi, ucapkan la ilaha illallah. Maka bapakna anu dititah ucapkan la ilaha illallah ngabalieur ke belah kanan. Gitu. Anaknya datang lagi di depan, Abi, tolong ucapkan la ilaha illallah. Ucapkan la ilaha illallah, Abi. Abahnya Imam Yahya itu tidak membaca la ilaha illallah, tapi dia menggeleng kiri dan kanan. Anda harus paham, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir kalamnya adalah la ilaha illallah, surga. Jadi lamun orang tungtung kalimat maca la ilaha illallah, surga sudah menunggu kita. Amin ya, mudah-mudahan begitu ya. Ari Imam Yahya, ulama besar, berilmu, soleh, santri banyak, tetapi ketika ditalqin la ilaha illallah, kenapa dia tidak mau? Dah kelamaan Al-Imam Yahya siuman dari sakaratul mautnya. Bentar, tinggalin luar dia. Bari lulus gitu ya. Ditaruh seumuran kali nanti, Bapak, hari Bapak tadi kunaon ketika di piwaran ucapkeun la ilaha illallah, Bapak ngalir ke belah kenca.
Sahur bapana, anakku ketahuilah bahwa sakaratul maut itu hausnya luar biasa. Andaikan air laut dijadikan tawar semuanya, terus diinumkan ka jelema nu keur sakaratul maut, cair laut moal cukup keur ngilangkeun dahaga orang yang sakaratul maut. Di waktu yang sama iblis datang mawa cai. Hei Ustad, ieu cai. Inum ku maneh, ngan maneh kudu ngayakinkeun dina hati maneh bahwa Allah Maha Eueuh. Maka kaula ngabalir ka belah kencak lain alim ngucapkeun kalimat la ilaha illallah. Terus geuning abdi ketika abdi pindah ka kencak ngucapkeun la ilaha illallah, abdi ngabalir ka belah kanan, anakku di waktu yang sama iblis pun datang membawa air. Hei Ustad, ini air silahkan kau minum. Tapi syarat kamu jangan percaya bahwa Muhammad itu adalah utusannya Allah. Maka aku menggeleng ke sebelah kanan, bukan aku tidak mau mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Abi terus yang terakhir ketika aku pindah ke depan dan suruh kau mengucapkan la ilaha illallah, engkau menggeleng kiri dan kanan. Maka Abi berkata, anakku, di waktu yang sama setan datang di depan membawa air. Dia bilang, oke lah kau percaya Allah, percaya Rasul, tapi aku pun akan menyelamatkan kau. Jika engkau setuju silahkan kau mengganggu. Maka aku menggeleng kiri dan kanan. Maksudnya ke iblis, bukan tidak mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Dan poinnya apa? Mari kita bandingkan kita dengan Syekh Yahya. Ari urang naon? Ibadah urang geus sabaraha? Salat urang jiga kumaha? Puasa urang jiga kumaha? Talaran Quran urang nepi ka mana? Talaran hadis urang nepi ka mana? Imam Yahya itu hafal Quran. Tetapi menjelang kematiannya iblis datang. Setan datang ngaganggu. Kira-kira ka urang datang mau? Urang mah ada STMJ, sholat jalan maksiat terus, ST sholat terus maksiat jalan ya. Mereka mah sudah menghilangkan maksiat, tapi didatangkan setan ketika maut. Urang ge jigana sholat goreng, puasa Ramadan unggul, gibah jalan, ya gibah jalan ya? Dan lain sebagainya. Kira-kira setan datang sama orang? Saya yakin setan akan datang ke kita. Itu yang dimaksud dengan fitnah mahya wa fitnah mamat. Fitnah antara hidup dan mati. Lamun setan orang teh kira-kira ungeuk we, aku akan menolongmu nanti. Cek orang teh ungeuk we gitu, maka kita akan menjadi abdinya setan dan kita meninggal tidak dalam agama Islam. Eta nu disieun. Maka kalimatna ya dal jalal wal ikram amitna ala dinil Islam sebanyak mungkin. Dan Anda harus tahu bahwa ayat ulama menyebutkan dia beres sholat silakan Anda berdoa. Berdoa naon? Berdoana Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabil nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih. Ada yang sudah bisa berapa orang? Silakan angkat tangan. Ya. Tadi Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabil nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih. Ya Allah tabihkeun abdi tina fitnah dunia, tina fitnah maut, tina fitnah dajjal, tina fitnah maut. Orang akan membacakan itu, insyaallah kita bakal selamat. Moal aya iblis datang ketika orang sakaratul maut. Amin. Maka silakan baca itu. Itu pada ibu, para bapak sekalian sekelumit tentang rotib. Maka janganlah kita bersantai-santai, berleha-leha karena setan sewaktu-waktu. Setan mah terus dan ngagoda ka urang. Sementara urang mah jelema nu digoda. Kira-kira inten keneh nu ngagoda, inten keneh nu bertahan. Nu bertahan mah tibang bertahan hungkul, nu ngagoda mah di mana-mana. Teu bisa lewat luhur belah handap, teu bisa belah handap belah tukang, belah kiri, belah kanan. Urang geus kumpul can coba penjagaan urang. Maka ketika kita bersantai-santai tetap saja setan akan selalu menggoda kita. Mudah-mudahan di bulan puasa setan tengah goda apa orang. Agoda sih dah, godin you. Itu setan. Ada kawan yang lagi head terus berandam. Nah, itu setan. Awewe itu setan. Lagi setan pisan. Oke. Yuk, kita sekilas tentang puasa. Maka ada yang tahu puasa? Nukieu puasa teh saum. Bunga itu orang puasa dah. Bunga teh. Man fariha liduhuli Ramadan ghufira lahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhar.
saha jelma nu bungah ku datangna bulan Ramadan maka dihampura dosa yang lampau dan dosa yang akan datang. Kamari bungah teger buat mimiti bulan puasa. Ciri bungah naon? Uing mah ningali ciri bungah nama masjid di hari pertama taraweh pinuh. Berarti manehna baru rungaheun. Ya tuh. Di masjid mana pinuh tuh? Hari kedua? Nah, saya juga ke masjid Pak cenah. Yang perempuan di hari pertama pinuh? Hari kedua? Hari ketiga? Hari sekarang? Ya, segitu ya, hari pertama kita penuh, hari kedua leungit sajajar, hari ketiga leungit sajajar deui, hari keempat leungit sajajar deui. Di hari kelima dan seterusnya itu adalah orang-orang pemenang sesungguhnya. Kadienakeun urang ge milu taraweh, tapi tarawehna pilih-pilih. Nu gancang semangat. Ditanya jadwal saya jadwal Pak itu wis kancang. Tetapi jadwal siapa? Yang itu dari mana dah resep nu gancang resep nu peloy. Nah, nya berenang taraweh teh mengingatkan kita siapa kita, bagaimana kita berbuat, akan seperti itu pula yang akan kita dapatkan. Saya kasih contoh ya. Saya misalkan imaman. Siratal ladzina an'amta 'alaihim mimiti bulan puasa. Ciri bungah naon? Uing mah ningali ciri bungah nama masjid di hari pertama taraweh pinuh. Berarti manehna baru rungaheun. Ya tuh. Di masjid mana pinuh tuh? Hari kedua? Nah, saya juga ke masjid Pak cenah. Yang perempuan di hari pertama pinuh? Hari kedua? Hari ketiga? Hari sekarang? Ya, segitu ya, hari pertama kita penuh, hari kedua leungit sajajar, hari ketiga leungit sajajar deui, hari keempat leungit sajajar deui. Di hari kelima dan seterusnya itu adalah orang-orang pemenang sesungguhnya. Kadienakeun urang ge milu taraweh, tapi tarawehna pilih-pilih. Nu gancang semangat. Ditanya jadwal saya jadwal Pak itu wis kancang. Tetapi jadwal siapa? Yang itu dari mana dah resep nu gancang resep nu peloy. Nah, nya berenang taraweh teh mengingatkan kita siapa kita, bagaimana kita berbuat, akan seperti itu pula yang akan kita dapatkan. Saya kasih contoh ya. Saya misalkan imaman. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Enak perlakuannya, tapi salah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Begitu ya. Saya sih tidak bermaksud apa-apa. Saya coba contoh yang lainnya. Yang lainnya, misalkan saya kasih salam. Assalamualaikum. Balikan nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa pakai wabarakatuh? Karena saya asalnya pakai wabarakatuh. Kenapa tidak di dunia nyata kita aplikasikan itu? Aya batur papangih urang senyum, saya yakin mereka pun akan tersenyum lagi ke kita. Batur cerekan ke orang monyet, batur ke monyet sih ya. Apa yang kita kerjakan nanti akan kembali ke kita juga. Anda harus paham itu. Cok mana jiduh ke langit, saya yakin jiduhnya balik ke orang. Ya. Assalamualaikum Kang, batur ngajawabna, waalaikumsalam Neng. Benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, sehat. Hal positif yang kita keluarkan, maka hal positif juga yang akan kita terimakan. Karena posisi kita mah begini dah. Lamun mana nyebut monyet ka batur, monyet ya. Maneh mah kur hiji tah monyet kan. Aing mah tilu tuh, hiji dua tilu. Nya goblok ya. Maneh goblok hiji urang mah tilu. Jadi pada posisinya apapun yang kita kerjakan itu untuk kita. Coba kalau kalian bilang, ih kamu soleh, kamu mah hiji, soleh mah saya, tiga. Kamu mah bager, ngawaro, padahal saya. Maka silakan itu diaplikasikan kita. Dan saya yakin lah, apapun yang kita keluarkan, kita ucapkan kembalinya ke kita juga. Dan kira-kira mana yang mau dicarikan, malas nyarikan mah? Monyet? Naon monyet? Goblok, sian lu goblok.
aya sia, aya goblok dan lain sebagainya. Ya contoh bahasa binatang kalian gunakan sehari-hari, maka kalian pun akan jadi binatang. Dagoan anjing. Heula tuh bagong. Gitunya. Bagong si anjing. Kata anjing dan bagong ngobrol. Saya baru paham ternyata anjing dan bagong bisa bicara. Masih aya nu makin nyebut bagong masih? Anjing masih? Beureuneuan bagong. Oke. Eureun ya. Hilangkan anjing, hilangkan bagong. Situ rompas gitu. Bahasa-bahasa buruk yang kita keluarkan di bulan puasa nanti mempengaruhi kualitas puasa kita. Gitu ya. Terus kan kalau tadi saya bilang tarawih itu adalah bukti bahwa kalian bunga kedatangan tarawih. Nyameureunana tarawih urang mah gitulah. Di hari pertama pinu, di hari kedua kadang-kadang kita ketika imam geus Allahu Akbar wala dolin urang karak nangtung geuning Allahu Akbar aya kitu nya. Aya gitu bade ku sangeup geuning. Wala dolin bade nangtung teh urang amin Allahu Akbar. Kadang aya nu arek ruku karak takbiratul ihram aya. Imam rek ruku karak ning Allahu Akbar milu rukuna. Nu goblok mah da. Arelek ge. Geus elek barang imam at-tahiyat milu diu. Wah eta mah aduh. Coba tanya si Rustian juga. Ya masih kena gitu ya. Terus beres. Bagus lagi bagus. Bagus aman. Kokoleran gini nya. Pas assalamualaikum ya dieu plakat teh. Samarukna Allah bobo kitunya. Allah mah la takhudhu sinatun wa la tak pernah ngantuk dan tak pernah tertidur. Wah, siap api assalamualaikum. Apapun itu, mudah-mudahan tarawih kita nu goreng Allah terima gitunya. Itu kan. Terus pertanyaannya, puasa wajib tuh? Keur saha? Keur urang nu sehat. Mungkin wajib tuh. Ya jangan lamun ningali batur teu puasa, bari haek geus dewasa juga urang. Cek urang teh. Mun lalaki tapi nya, lalaki mah kan gelo ieu nya. Amun awewe mah ulah waka, sebab wanita itu ada yang tidak boleh berpuasa untuk perempuan. Di antaranya adalah haid. Wanita haid nifas itu tidak boleh berpuasa. Haram puasanya. Itu selanjutnya, Pak, kalau puasa itu khusus untuk manusia. Tidak, semua makhluk Allah itu berpuasa tapi dengan cara masing-masing. Orai puasa, hileud puasa, hayam puasa. Nanti nu puasa. Kalong puasa. Kalong mah kan berarti ngagolernya. Tapi budang malam budang dahar. Itu rahasia Allah. Ngan andai kan kita harus memilih, kita memilihnya puasa juga kumaha. Orai lamun ganti kulit puasa. Ya, orang ganti kulit gini ya, sok aya kulit orai. Beres puasa sekitar 2 minggu kaluarna orai-orai kene. Bahkan lebih galak. Ya. Nu kadua aya hileud puasa. Kan dongkap ka kanjeng Nabi Sulaiman, ya Rasulullah, abdi teh ku Allah kunaon meunang dijieun hileud. Nya kitu kunaon? Abdi mah loba nu ngewaeun. Nah, ewan kumaha? Geuleuheun pokona ka abdi mah, tanya kamu ka awewe. Awewe sih hileud. Bisa gede kieu gedenya. Urang teu leumpang, make tiung kudas pluk ka dieu. Iya, ngarayap ka dieu teh. Ari nu ngabejaan awewe. Moal aya maslahatna tungtungna nu ngabejaan sieun nu kahilidan sieun. Nya. Nah, yakin dah. Ya itu, ya Rasulullah, ketika Allah ciptakan aku sebagai ulat, aku sangat tersiksa ya Allah. Cek Nabi Sulaiman teh lebay maneh mah. Beres kumaha deui? Tos, mun hayang mulia puasa. Puasa, sok puasa. Maka ulat berpuasa. Setelah berpuasa beberapa hari kemudian berubah menjadi kepompong. Beberapa hari kemudian dia berubah menjadi kupu-kupu yang indah. Maka proses puasanya ulat merubah sesuatu yang menjijikkan menjadi sesuatu yang indah. Asalna teresep kana ulat, tapi geus jadi kupu-kupu mah orang teu geuleuh-geuleuh teh nya. Malah maosa sair geuning, wah aya kupu-kupu diberi taman itu indahnya kalau ada kupu-kupu. Maka puasa ulat mah transformasi dari jelek menjadi indah. Mudah-mudahan puasa urang ge kitu maksudna. Kamari mah urang badung
Ayeuna mah urang Badung. Badung lagi laun. Tahun kamari mah Badung. Ayeuna beres puasa mah di Badung. Tahun kamari mah urang 11 bulan teh goblok pokoknya. Hari ayeuna goblok. Ada perbaikan gitu ya. Karena kan puasa itu diambil daripada Ramadan itu Romad itu panas yakin ketika orang berpuasa, saya yakin panas kan. Oh ya kieu hayangna naon kan? Aya gelas sakieu jangkungna. Di jerona aya eusian, warnana rada koneng-koneng. Aya ngaburuk-buk. Aya es geuning nya. Terus dina tukangeun luareun gelas teh aya geuning bulir-bulir putih. Ketika kita sentuh segernya ya Allah gitu ya. Jam 2 itu teh. Oke, berang. Nah, ieu teh setan dah. Nya. Nu kitu puasa teh. Kira-kira orang panas teh. Panas hate, panas awak. Pokoknya pas balik ka imah aya nu kitu tah dina meja teh. Nya. Orang teh adat-adatan ke pemajikan, saha sih nu sirup di meja? Pan ieu teh musim puasa. Loh mun amis. Nancing lamun amis. Biasaan ku urang. Panas tuh. Ya banding ku panas geuning aya budak nanya anjing ka kolot teh. Hari keluar ti mata batal tuh. Henteu Neng, alhamdulillah. Kunaon gitu? Tekuat lada membaso. Jadi yang membatalkan itu bukan keluar air mata tapi ngadaham baso. Nah gitunya. Panasnya seperti itu. Bahkan ulama menyebutkan kan aya besi dituturban ke tanah, dikubur, diangkat besi. Nah di besi itu banyak karat. Coba hiangnya. Terus eta karat dipanaskan dengan api yang luar biasa panas, angkat gebukeun kana meja atau kana apapun, maka saya yakin karat-karat itu akan hancur semuanya dulu. Maka dengan berpuasa 1 bulan diharapkan karat-karat dosa yang ada di kita yang telah kita laksanakan selama 11 bulan selain bulan Ramadan, mudah-mudahan itu hancur dengan dipanaskannya dengan cara kita berpuasa. Amin ya. Soklah bikin bangga kita, bikin bangga orang tua kita dengan amalan-amalan yang kita kerjakan. Oke, siap? Puasa orai apa puasa hilir? Hilirnya. Ayam pun berpuasa, 21 hari ayam berpuasa ngenok ayam. Dirami sambil mengerami ayam biasanya puasa. Apa hasilnya? Dari telur berubah menjadi ayam, anak ayam. Dari riyad menjadi riyad. Ya, asal nama riyad, tetapi setelah berpuasa berubah menjadi riyad. Lebih gagah gitu ya. Mangga silakan perbaiki kehidupan kita. Puasa itu adalah momen untuk kita merasakan bagaimana lelesna gitu ya, bagaimana hausna, bagaimana laparnya. Kalau kita membayangkan orang-orang miskin yang tidak punya makanan untuk mereka makan, tidak punya minuman untuk mereka minum, ayeuna ngarasakeun batur ge kieu badannya nutup bogeun nutup bisa dahar, nutup bisa makan dan lain sebagainya. Pada prinsipnya semoga kita didekatkan kepada adzan maghrib. Yang paling ditunggu itu adzan maghrib ya saudara-saudara ya. Saya masih ingat anak saya kalau puasa itu dia pegang apa yang jadi idaman. Kan di masjid itu sudah beda. 5 menit lagi kita berbuka puasa. Dan naon teh karoket teh senaleun. 3 menit deui pindah ka dieu. Arek teh Allahu la ilaha illallah. Aduh, eta mah ayat kursi ini panjang sih. Eta tidak lamun di pejaan 1 menit lagi. Tah geus napol gitu. Waktu berbuka puasa sudah tiba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau Allahu Akbar dak karoket beak 3. Sirup beak 11. Pokokna mah asyhadu alla ilaha illallah teh geus nangkara. Hari kitu menang teu? Kitu menang teu?
menang belum. Kalau sakurang beres puasa tadi sekedar berpuasa beres ngan catatan puasa itu yang membatalkan dua, aya nu membatalkan secara langsung, aya nu membatalkan tidak secara langsung. Mana nu membatalkan secara langsung? Nyaeta ti maghrib ti subuh nepi ka maghrib urang beurang dahar atawa beurang inum. Naon we da saeutik ka sakeun sukro misalkan meureun itu batal. Aya ti dieu tah jagong ti dieu tah. Ledak orang. Itu membatalkan sedikit atau banyak. Pak abdi mah hilaf. Loba tuh saringkok. Ken, aya poho saringkoknya. Kalau lupa sedikit itu tidak membatalkan. Awas ya kalau kalian lupa berpuasa tapi salit itu tidak membatalkan. Silakan dilanjut. Beres, dilanjutkan ngadaharna bal eureuna puasa lanjutkeun. Ya teu ngeunah-ngeunah teuing basa teh kunaon ya cenah. Pan keus puasa maneh. Pantesan. Beres gitunya. Itu yang membatalkan secara langsung. Ada yang masuk ke mulut, ke hidung. Hidung ya, hidung, ke telinga. Sok aya geuning istilah kaasupan ceuli geuning nya. Oh, kaasupan cai kana ceurinya. Aya deng-dengan geuning. Lah sok siapa maneh ngomongna kaasupan ceuli nya benernya. Cai karena ceuli itu membatalkan ya, apalagi cai karena mulut. Kumur-kumur itu batal, hati-hati. Lamun kumur-kumurna ku Coca-Cola. Mun ku cai biasa mangga, tapi ulah nyanting. Keur wudu ngangsep cai kana irung hilangkan saja karena itu disinyalir bisa masuk ke dalam. Ngorong meunang tapi ulah lewat karena tidak kan aya batas gitu ya. Eta curug teh ulah lewat sakieu tah. Ngorong sakieu kan. Ya kira-kira aya korong ti dieu kurang teu dipikeun kunaon teu dipikeun pun batal geuleuh bal buang saja nu teu meunang mah lewat ini ya awas ngorong lewat ieu batal terus naon liang naon deui dihanap aya dia maneh ngojay heg hitut itu membatalkan naon sebabna ketika keluar maka dia menyedot kembali. Ya, bukan mah ulah ngojay malah dan puasa. Kagoler menege sare. Nu kadua yang membatalkannya itu adalah membatalkan kualitas puasa. Mana yang membatalkan kualitas puasa? Kieu membatalkan kualitas puasa tidak kurang teh puasa tapi masih keneh nu lain jalan. Sosmed jalan. Ya. YouTube jalan. Ngomongkeun batur gibah jalan. Fitnah jalan, nyarekan batur jalan. Ngan pedah teu jeung berang dahar hukum. Menang terpuasa itu secara rukun dan syarat puasa orang sah, tetapi secara pahala nanti dulu. Katakanlah kita berpuasa teu nginum teu dahar menang pahala 100 dah. Tetapi di tengah-tengah jalan orang naik motor ningali batur liwat make calana ponok urang berpuasa geuleuh luhung mun mulusnya. Itu kita dipotong dak 50 pahalana. Omongkeun deui nu lain potong deui 50, fitnah ka batur potong 100. Aya batur liwat carekan kurang. Neuh atuh anjing. Potong deui 100. Jadi urang tibatan menang pahala, justru jadi minus pahala. Makanya pantas deuk Nabi nyebutkeun kam min shaimin laisa lahu sawabun illal ju' wal athos. Banyak sekali orang yang berpuasa tetapi tidak mendapatkan pahala, pahala teh tibang lapar jeung haus hungkul. Baru gitunya. Maka berenang orang mah nyuhkeun ka Allah, ya Allah tampi ibadah puasa abdi terlepas pahala aku berikan kepadamu ya Allah. Awas dah yang paling gampang itu adalah gibah. Apa gibah? Gibah teh ngomongkeun kagorengan batur bener di batur goreng. Awewe kondangan, barang kondangan jeung babatur nanti balikeun. Eta mah kondangan hajat meuni meriah. Pokoknya wah meriah awena geulis mah hanya ka lalakina kolot. Eta pibanguseun aya teh. Aya cocok kitunya awena geulis lalakina ganteng ngarora kabeh barang dahar ih bagur dagingna liat. Subhanallah. Itu objek itu ada. Aya wae objek teh omongan teh. Nya urang keur nongkrong di jalan, aya awewe misalkan naik motor, hek celana ponok. Tapi loba ieu teh loba goreng bawang na ping-ping. Kan urang ge hayang ngomongkeun gini,
Ya Allah, aing mah murah ada kana nu kitu mah. Mane lamun hayang ningali ping-ping monyet, ping-ping hayam, mahal sih. Perik hayam, tewak hayam, pencit, cabutan buluna, cabutan bitisna, karena ketinggali ping-ping hayam. Ping-ping jelema ka alun-alun kayaknya jam 5 nya nongkrong jadinya. Teu kudu ngabeberi cicing di subuhan. Lewat alhamdulillah. Lewat alhamdulillah. Murah nih. Sih kira-kira murah hayam, murah wanita. Maka ibu-ibu semuanya tolong jaga, tolong dimurahkeun, mahal lawan. Semua yang pada perempuan itu hukumnya adalah aurat kecuali wajah dan tangan. Itu pun ketika sholat. Coba silakan buktikan. Kalau kalian mahal buktikan. Mane balik sekolah atau angke sore, nanti ngabuburit ganti setelah celana pondok, make tank top rusak kieu tapi kagok lah nyepret ya. Liwat ke jalan ke terminal. Kira-kira batur kumaha tah sebutna? Buang. Mana yuk? Karena mah yakin lo gitu bakal keluar di mulut urang. Tetapi setelan Anda juga kita, ibu-ibu, nggak rilis pokoknya lah. Setelan kia sore-sore jalan-jalan, bawa tas, terus liwat, budak mora, nalarongkrong, galonrong, taratuan, ngaherian boleh ngaherian, tapi saya yakin ngaherian lagi Islami. Assalamualaikum Bu Haji, gitu ya. Cek orang assalamualaikum itu kan keselamatan. Bu Haji itu mudah-mudahan kami ditakdirkan untuk ke tanah suci. Itu dan ketika kita memahalkan diri, maka orang pun akan memahalkan kita. Ketika kita memurah-murahkan dirinya, naon? Murah, bade mahal. Ya, mahalkan ya. Mudah-mudahan itu semua. Satu lagi sebelum beres, Pak, hari gibah bisa diobatan tuh? Bisa. Babari tuh lumayan. Seorang datang ke ulama. Ya Ustaz, saya punya dosa. Apa dosa kamu? Saya suka bergibah ya Ustaz. Loh kok bisa? Kawan saya yang ngajak Ustaz. Terus kamu? Ya saya ikutin. Jadi duaan gibah ngomongin batu. Bisa ditobatan tuh Ustaz? Biasa. Saya tuh agak-agak susah, agak-agak gampang. Kumaha? Ayo mah neng ka pasar. Cung ka pasar meser hayam jeruknya. Mungkin eta hayam canakan dia, tapi dugi ka bumi Pak Ustaz kudu tos gundul hayamna. Kudu kumaha maksudna? Nya hayamna teh meser nu hirup keneh oya buruan cabutan di jalan pokokna nepi ka dieu kudu geus gundul. Cek eta jelema oh gampang. Ini ka pasar meuli hayam nu hirup dicabutan. Bulu lantenya cabutan we sambil lempang. Nepi ka imah Ustaz teh. Ustaz, ini ayamnya sudah gundul. Oh, gampang ya? Gampang Pak Ustaz. Sekarang begini. Untuk menghilangkan dosa gibahmu, silakan ayam ini kau balik bawa di ka pasar, pulungan deui bulu-bulu nu tadi geus dicabutan, terus pasangkeun di kana eta hayam, bawa ka pasar. Cek eta jelema, ya susah Pak Ustaz. Itulah gibah. Mudah untuk diucapkan tapi susah untuk kita mengulanginya, mengobatinya. Awas dan mana lamun ngomongkeun batur, cek urang teh, awasnya ulah beja-beja kasasahannya, gitu nya. Si eta teh ngomong deui ka batur, awasnya ulah beja-beja kasasahan deui nya. Gitu kan? Eta nu kitu lah. Kumaha urang rek menta hampuranna, arek menta hampuran nu diomong. Saha diomongkeun si itu, teangkeun si ituna. Neng hapunten abdi tadi ngomongkeun neng, aduh ku abdi teh geus diomongkeun deui ka nu lain. Kudu diberi deui itu. Begitu ya. Maka ingat gibah itu jika babari untuk dikeluarkan tapi susah untuk memungut kembali. Mun arek ngomongkeun batur ngomongkeun nu alusna we. Mun arek ngomongkeun nu batur ulah nu gorengna. Lamun ngomongkeun nu gorengna mudah-mudahan urang mah ulah kitu. Sakitu nya. Sudah dhuwur alhamdulillah. Insyaallah 6 jam lagi kita akan berbuka puasa. Selamatkan mulut Anda dari ucapan-ucapan yang buruk. Begitu yang saya sampaikan, semoga bermanfaat. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.